Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Восток виҫҫӗ караппа ҫӗр чӑмӑрӗ тавра 64 ҫаврӑм тунӑ. Чӑваш кӑйкӑрӗ Андрей Николаев ҫуралнӑранпа 94 ҫул ҫитрӗ. Паха пӗлӳ илме, кирлӗ специалист пулма, ҫитӗнӳ тума пулать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ҫӗнӗ конкурс пуҫарать. Утма ҫулсем тумалла, тавралӑха илемлетмелле. Сад микрорайонти шкулта раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче ӗҫсене вӗҫлемелле. Пӗчӗк чух фельдшер пулма ӗмӗтленнӗскер ҫӑлтӑрсемпе туслашнӑ. 1962-мӗш ҫулта Восток виҫҫӗ караппа ҫӗр чӑмӑрӗ тавра 64 ҫаврӑм тунӑ. Уҫлӑхри пӗрремӗш ҫар тӗпчевне хутшӑннӑ. Икӗ карапӑн радио ҫыхӑнӑвне тӗрӗсленӗ. Кусем пӗтӗмпех чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Андриян Николаевӑн ҫитӗнӗвӗсем. Чӑваш кӑйкӑрӗ ҫуралнӑранпа авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӑхӑрватӑ ҫул ҫитрӗ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗ чӑвашсемшӗн тӗлӗнтермӗш пулнӑ. Ун чухне виҫҫӗмӗш СССР летчик-космонавчӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, авиаци генерал-майорӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев тӑван халӑха ҫӑлтӑрсем патне ҫитернӗ, чӑваш халӑхӗ ҫинчен тӗнчене пӗлтернӗ. Вӑл ҫуралнӑранпа 94 ҫул ҫитнине Шуршӑл ялӗнче паллӑ турӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем пурте ӑна ырӑпа аса илчӗҫ. Ҫунатлӑ ҫын пулнӑ. Ҫунатлӑ чӑваш пулнӑ. Ман шутпа вӑл ҫуралнӑ чухнех ҫунатпа, ҫунатсемпе ҫуралнӑ. Тӗлӗнмелле ҫутӑ ҫынччӗ. Хӑш-пӗр ҫынсем тӗртсе яраҫҫӗ хӑйсем патӗнчен. Андриян туртатчӗ хӑйӗн патне. Пурин ҫине те пӗр пек пӑхатчӗ, министр ҫине те, хресчен ҫине те, рабочи ҫине те. Чунтан-чӗререн юрататчӗ тӑван халӑхне, тӑван чӗлхине. Андриян Григорьевич пур япалана перекетлӗ усӑ курнине те аса илчӗҫ. Вӑрман техникумӗнче вӗреннӗ чух вӑл пушмакне йӑтса унта ҫара уран ҫӳренӗ, ӑна нумайрах тӑхӑнас тенӗ. Ҫынлӑха мала хуни, хуть хӑш лару-тӑрура лӑпкӑ та ырӑ кӑмӑллӑ пулни пурин куҫӗ умне тухать. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Николаева асрах тытать. Ун ячӗпе чылай мероприяти ирттерет. Ҫывӑх вӑхӑтрах республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев хушӑпе пирӗн хатӗрлетпӗр ҫӗнӗ указ. Вӑл указпа эпир 2024 ҫулта Андриян Николаев 95 ҫул тултарнине ирттеретпӗр. Вӑл тӗрлӗ мероприятисем ирттерме пуҫарма хатӗрленетпӗр эпир. Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе эпир кашни кунтан кун мероприятисем ирттеретпӗр. Вӑл пирӗн пирӗн ентеш пулнипе эпир кунта та, Шуршӑлта та, Сӗнтӗрвӑрри муниципальный округӗнче те кашнинчех мероприятисем ҫуралнӑ кунне, вӗҫсе кайнӑ кунӗсене палӑртатпӑр. Ӑста ҫын пур енӗпе те ӑста теҫҫӗ. СССР летчик-космонавчӗ спортпа туслӑ пулнӑ, велосипедпа ярӑнма кӑмӑлланӑ. Андриян Григорьевич уҫлӑхпа кӑсӑкланнисӗр пуҫне юрӑ-кӗвӗ тӗнчине юратнӑ, чӑвашла юрӑсем итленӗ, вӗсене хӑй шӑрантарнӑ. Юррисене те, хӑй юратнӑ юррисене ҫавна ҫав юррие юрлатпӑр. Кона вӗҫ-вӗҫ куккук яланах. Шуршӑл ялӗ Ҫавал хӗрринче. Вот уна чӑваш юррисене пӗрле яланах пӗрле юрлатчӗ. Уяв пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе пуян пулчӗ. Шуршӑлти Андриян Николаев тӑван тӑрӑхра курава уҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Скворцов. Кивӗ япалана ҫӗнӗ сӑн кӗртсен ун патне туртӑм та вӑйланать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шуршӑл ялӗнчи Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан астӑвӑм комплексне тӗпрен юсасшӑн. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Елена Терешкова тӗл пулса сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Еншӗн ӗҫленӗ, ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклессишӗн вӑй хунӑ. Чӑваш чӗлхине юратнӑран унпа калаҫма тӑрӑшнӑ. Тӗлпулура аса илчӗ ашшӗ ҫинчен хӗрӗ Елена Терешкова. Раҫҫейре тата ун тулашӗнче пурӑнакансем Шуршӑл ялӗнче вырнаҫнӑ космонавтика музейне час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Кӑна пӗлтӗрхи кӑтарту та ҫирӗплетнӗ. Унта 69 пине яхӑн ҫын пулнӑ. Шуршӑлти музей шкул туризмӗн проектӗнче 38 объектран пӗри шутланать. Унта курма килекенсен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Анчах та хальлӗхе пӗр самантра музейра 50 ҫын кӑна вырнаҫать. Комплекса уҫнӑранпа 51 ҫул ҫитнӗрен унта кӑлтӑксем те пур. Вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермеҫҫӗ. Шӑпах ку ыйтусене татса пама юсав проектне тӗплӗн пӑхса тухнӑ. Ӑна ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче патшалӑх тӗрӗслевӗ те ырланӑ. Тӗплӗ юсава 2024-мӗш ҫултан пуҫласшӑн. Малашне Космонавтика музейне 50 пинрен пуҫласа 200 пин ҫын кӗмелле тӑваҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ технологисем кӗртӗҫ, курав вырӑнӗсене пысӑклатӗҫ, музейпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ проект пуҫарӗҫ. Ҫавӑн пекех Елена Терешкова Чӑваш Ене Ярослав облаҫӗпе пӗрле фестиваль ирттерме сӗнчӗ. Олег Николаев ку шухӑша аталантармалли ҫинчен палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Юрий Марков. Сад микрорайонти шкула палӑртнӑ вӑхӑта туса пӗтермелле. Ҫак тӗрлӗ патшалӑх программипе хӑпартакан тепӗр ҫичӗ шкула та пырса тивет. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫӗнӗрен тӑвакан шкулсен тӗлӗшпе кӑҫал мӗнле ӗҫлени пирки калаҫрӗҫ. Сад микрорайонти шкулта пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш блоксенче тата классенче таса ӗҫсене те туса пӗтернӗ. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗшӗнче ҫурт умне йӗркене кӗртмелле, утма ҫулсем тумалла, тавралӑха илемлетмелле. Вӗрентӳре кирлӗ оборудование пӗлтӗрех туяннӑ. Халӗ пӗлӳ илмелли сӗтел-пукан пухаҫҫӗ, вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ипотека корпорацийӗн объектра раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче ӗҫсене вӗҫлемелле. Шкулта ял хуҫалӑх енӗпе тӗллевлӗ аталанма палӑртаҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑн ачасен театр, нумай сӑрӑпа картинӑсем ӳкерекен, дизайн, скульптура студийӗсенче, наукӑпа тӗпчев лабораторийӗнче пултарулӑха тӗрӗслеме май пур. Паллах, спорт ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ. Хоккей, волейбол, футбол, теннис, ҫӑмӑл атлетика тата ытти те. Ачасем хӑйсене суйласа илме пултараҫҫӗ. Бассейн, физкультурӑн виҫӗ залӗ пулӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна тухса тунӑ ӗҫ-хӗлпе паллашассине каларӗ. Сад тата университет микрорайонсенчи пӗлӳ ҫурчӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ аталанӑвӗ патшалӑх программипе хӑпартаҫҫӗ. Кӑҫал Сӗнтӗрвӑрри хулинче ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗ программӑпа хӑпартнӑ 375 ачана вырнаҫтарма май паракан шкул хута кайрӗ. Ҫак программӑпах Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче тата Ҫӗрпӳри Чурачӑкра ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хӑпартаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи вӗсенче ӗҫсене Сӗнтӗрвӑррисен ҫитменлӗхӗсене шута илсе йӗркелеме каларӗ. Ҫӗкленекен шкулсем татах та пур. Концесси килӗшӗвӗпе Шупашкар округӗнчи Кӳкеҫре, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата тӗп хулари Хӗвеллӗ микрорайонта шкулсем пулаҫҫӗ. Олег Алексеевич пур объектра та ӗҫсене пӑхса тӑмаллине, пур шкула та палӑртнӑ вӑхӑтра хута ямаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Мотоблокпа ҫӳрекенсене транспорт хатӗрӗн водителӗ йышне кӗртесшӗн. Ку саккун пуҫарӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ырлать. Кун пирки вӑл эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Федераци саккунне улшӑнусем кӗртме Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ пуҫарупа тухма пултарать. Хальлӗхе мотоблок водителӗсене ҫуран ҫӳрекенсемпе танлаштарнӑ. Ҫакӑ ҫул йӗркине пӑссан та вӗсене водитель евӗр айӑплама май памасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа мотоблоксемпе ҫул ҫинче пилӗк инкек пулнӑ. Вӗсенче икӗ ҫын вилнӗ, улттӑн суранланнӑ. Ҫулсем юсаҫҫӗ, инфратытӑм аталанать, ҫынсен пӗлӳ шайӗ те ӳсет. Анчах та ҫул ҫинче ҫӳреме пӗлместпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Айӑплава сирме ҫуккине кашнин ӑнланмалла, ку ҫул йӗркене пӑхӑнма вӗрентмелле, терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен ҫичӗ уйӑхра ҫул ҫинчи инкексен шучӗ чакнӑ. Атӑлҫире ку Чӑваш Енре кӑна, ытти регионта ӳснӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 455-шне шута илнӗ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 14 процент сахалрах. Ҫул ҫинчи инкексен тӗп сӑлтавӗсем – хӑвӑртлӑх йӗркине пӑхӑнманни, хирӗҫ килекен ҫула тухса кайни, ӳсӗрле руль умне ларни, хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххине ҫаклатманни. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме 850 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут чылайрах. Йӗркене пӑснине ӳкерекен хатӗрсем те кӑҫал 500 ытла вырнаҫтарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 34 чарӑну вырӑнӗ лартмалла. Ҫуран ҫӳрекенсем валли 21 каҫӑ йӗркелемелле, хунарсем вырнаҫтармалла. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ те пысӑк ӗҫ-пуҫ нумай ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви те ялти телейлӗ ачалӑх конкурс йӗркелеме палӑртать. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртмелле. Пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш Енри ача сачӗсене, шкулсене ҫӳрекен шӑпӑрлансене йыхравлаҫҫӗ. Кӑҫал номинацисен шучӗ ӳсет. Ӑмӑрту ялта чи лайӑххисем агрослетӑн пӗрлешӳллӗ пайӗ шайӗнче иртет. Чӑваш Енре ҫитес ҫула экологие халалланӑ май ҫак конкурс уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ялти пурнӑҫ ҫинчен ҫамрӑк ӑрура ҫӗнӗ ӑнлану йӗркелесси. Пысӑк хулара кӑна мар, кунта та пахалӑхлӑ пӗлӳ илме. вӗренме, кирлӗ специалист пулма тата ҫитӗнӳ тума май пурри ҫинчен ӑнланса ӳсме пулӑшасси. Ял модине яланах аталантармалла, тет вӑл. Тӳресен йышӗнче Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем, аграри университечӗн хастарӗсем, вӗренӳ тата ял хуҫалӑх министерствисен ӗҫченӗсем, агропромышленность тытӑмӗнче вӑй хуракансем пулӗҫ. Палӑртмаллах, пӗлтӗр ҫак конкурса пурӗ 7 пин ытла ӗҫ ярса панӑ. Иккӗмӗш тапхӑра тӳресем 2 пин ытларахӑшӗнчен ҫӗнтерӳҫӗсене 14 номинаципе суйласа илнӗ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗччен пур муниципалитетра та округ шайӗнчи конкурс ирттерме йышӑннӑ. Унтан вара республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсене суйлӗҫ. Ҫакнашкал ҫитӗнекен ӑрӑва пӗр тӗвве пухакан ӑмӑртусем ял сумне ӳстерме пулӑшасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Суя документсем йӗркелесе банкран кредит илнӗ, укҫа-тенкӗ вӑрланӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ преступниксен ушкӑнӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тишкерсе пӗтернӗ. Ултавҫӑсем Ҫӗнӗ Шупашкар тата Челябинск хулисенче ӗҫленӗ. Вӗсем 90 ытла кредит карттине уҫса тӑватӑ банка тата микрокредит организацине 8 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Ултавҫӑсем хальхинче банк организацийӗсене шар кӑтартнӑ. Тӑхӑр ҫын пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. 2021 ҫулхи раштав уйӑхӗнчен пуҫласа 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен Ҫӗнӗ Шупашкар ҫынни пӗлӗшӗпе суя документсемпе дистанци мелӗпе вӑраха кивҫене укҫа паракан карттӑсем уҫнӑ тата потребительсен кредичӗсене илнӗ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем вӗсене суя заявка йӗркелеме тата граждансен паспорчӗсене саккуна пӑсса туянма, клиент евӗр пулса банк операторӗсемпе калаҫма пулӑшнӑ. Малтанлӑхи следстви вӗҫленнӗ. Айӑплав пӗтӗмлетӗвне прокурор ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкар хулин судне янӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев. 2022-мӗш 23-мӗш ҫулти пултарулӑх сезонӗнче профессиллӗ театрсемпе культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем 2700 ытла мероприяти ирттернӗ. Ҫитес тапхӑрта та ку хисепрен кая мар ирттермелле. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн авӑн уйӑхӗнче хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Культура ӗҫченӗсен пултарулӑхӗпе пурӗ 735 пине яхӑн ҫын киленме пултарнӑ. Ҫав шутра 107 пин те 500 ҫын Пушкин карттипе усӑ курса ӳнер артистсен ӗҫӗсемпе хапӑлласах паллашнӑ. Иртнӗ сезонра професси коллективӗсем Чӑваш Енри муниципаллӑ округсене тухса пин ытла мероприяти йӗркеленӗ. Унта вӗсен ӑсталӑхне 240 пин ытла ҫын пырса курнӑ. Ҫакӑнпа ҫырлахса ларма шутламаҫҫӗ артистсем. Кӑҫалхи ӗҫ тапхӑрӗнче 20 ытла ҫӗнӗ проекта хута ярса Пушкин карттиллӗ ҫамрӑксене те савӑнтарас шухӑшлӑ. Палӑртса хӑвармаллах, хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче музее маларах асӑннӑ карттӑпа тӳлевсӗр 24 пин ҫамрӑк пынӑ. Аваллӑха упракан музей ӗҫченӗсем те 2958 мероприяти ирттернӗ. Пӗтӗмӗшле 41 ҫын кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Пирӗн театрсем те ҫӗнӗ сезона пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна шута илсе эпир ачасем валли, ҫамрӑксем валли спектакльсем лартнӑ чухне, паллах та, вӗсене валли хатӗрлетпӗр тӗрлӗ программӑсем. Паянхи куна эпир чӗнетпӗр хамӑрӑн ҫамрӑксен управленине, образовани министерствине тата районта ӗҫлекен советниксене, ҫамрӑксемпе ӗҫлекенсене культура учрежденийӗсемпе пӗрле ӗҫлесе ҫамрӑксене хамӑр ҫӗршыва юратма вӗренччӗр тесессӗн, пирӗн хамӑрӑн классиксене пӗлччӗр тесессӗн театрсене ҫӳремелле тесе. Пултарулӑх сезонӗнче культура учрежденийӗсенче 51 премьера иртнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа кӑҫалхи ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 24 спектакле кун ҫути кӑтартас ӗҫпе тӑрӑшаҫҫӗ артистсем. Пур профессиллӗ культура учрежденийӗсен сезонне те савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республикӑри Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче авӑн уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче уҫӗҫ. Унта пур театрсен репертуарӗпе паллашма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков. Эрне вӗҫӗнче Чӑваш Республикинче хушма суйлав иртет. Камсене суйламалла тата мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗ Игорь Михайлов Алина Сусметова журналиста хыпарсем хыҫҫӑнах тухакан тӗплӗ калаҫу программӑра каласа парать. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.